Manmaw ginwang Robert Nagu Jawng Wang kaw shanu nga ai Hpyen Yen mung masha ni a dum nda hprit sut ni baw tsam mat ai majaw, yanam ta yup shara nga shara yak hkak wa na hpe myit tsang nga ma ai re. Robert Hpyen Yen kyem na nta ni law malawng gaw gawgap da ai ten na sai. Hpun shingnip ni a majaw, hprit sut ni tsam lawan ai rai tim, karum ningtum jaw ai uhpung uhpawng ni n nga ai majaw, yak hkak nga ai lam, Robert Dabang up Sara Lahpai Laja tsun ai. Nta hte seng na wa kai, anhte hta yak mayak mahkak lam nga ai ngu. Tsun ga yang, ndai anhte Robert kyem ndai gaw, hpun shingnip ni ma nga ai re nga jang gaw, nta ni hkring hkring grai baw hku nga. Na ya pyi naw, KBC gaw tang da mu, nta gawk 40 jan ntu tang da, timung ya ndai nnam ta du wa hte rau gaw, shi hte ya du hkra mayak mahkak lam jaw, n lu rum ya nna, yak hkak ai lam mi gaw grai, ndai nta hte seng na gaw, hte mai gade mu ai sha tim le i, gade yup mayu tim mu, marang htu wa, marang yun wa yang gaw, anhte hta shimlum lam n lu ai hku rai nga, ndai mung, shimlum lam kaw hkra nga ai ngu ma ni mung, shing re nta kaw rawng yang gaw i, hkring hkra machyi makaw lam ni mung, shing hta byin hkrum hkra wa hku nga. Machyi makaw byin ai aten htaw wa htaw sa kaw jai lang nga ai, leng masum sengge hten mat ai majaw, machyi makaw byin ai masha ni accident byin ai hte, kajawng kaja machyi masha ni hpe htaw sa na matu yak hkak ai lam mung sara matut tsun dan ai. Hkring hkra ne machyi makaw hkrum ni, tsi rung tsi gawk de gan sa ra. Shing rai yang mung, htaw lam de i sa gaw singkye adaw dai dat lu. Htaw i gaw, yup nga gaw kan machyi na, n mai dat lu yang, hkring hkra wa tau la ra re hpan le i. Masha yang gaw sa saw na, yup tung gaw yang gaw kadai n nga sai dai tung bing. Rai yang gaw, anhte gaw, ndai, ai mying gaw tung bing a ma ma dik hkra ra daw nga. Robert Hpyen Yen Dabang hpe majan byin wa ai 2011 ning July shata kaw nna hpaw hpang ai rai nna, mare buga 59 na mung masha htinggaw 597, masha yawng 3765 shanu nga ai Hpyen Yen Dabang langai re lam shi sawk atu dang madun da ai.